Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Аҟәа имҩаԥысит аполитикатә партиа «Амцахара» изаамҭанытәым афбатәи аизара. Аделегатцәа араионқәа рҟынтә ааԥхьара змаз 1050 рҟынтә ашәҟәы иҭагалан 1030. Аизара ахьымҩаԥысуаз астадион «Динамо» аҿы еизеит 2000-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Аизара ду исасцәаны иаҭан ааԥхьара зырҭаз аоппозициатә блок алахәылацәа Аслан Бжьаниа, Ирина Агрба. Иара убас Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа. Шәахәаԥш аизара аҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Аполитикатә партиа «Амцахара» изаамҭанытәым афбатәи аизара амшхәаԥштәаҿ иқәгылан хәы-зҵаарак. Аизара аазыртыз Гари Саманба иҳәеит раԥхьа ишышьақәырӷәӷәатәу апартиа аустав ҿыц. Аделегатцәа бжьыҭирала уи рыдыркылеит. Анаҩс апартиа «Амцахара» ахантәаҩыс далырхит Алхас Кәыҵниа, ихаҭыԥуаас иалхуп Рамаз Џьапуеи Беслан Гәымбеи. Аԥшьаҩгьы зҵаараны иахәаԥшит апартиа апрограмма ҿыц. Апрограмма апроект далацәажәоит уи аус адулаҩцәа ируаӡәку Андре Џьергениа. Иазгәеиҭеит, 50 даҟьа еидызкыло адокумент ишаныԥшуа Аԥсны аҳәынҭқарра арҿиара ахырхарҭа хадақәа. Иажәақәа рыла, атәыла ахьыԥшымны изыҟалом аекономикатә ҿиара амоур. Урыстәыла ацхыраара иҟанаҵо ҭабуп ҳәа ахҳәаауа иаԥҵатәуп ахатәы ҿиаразы ашьаҭа. Аделегатцәа бжьыҭирала ирыдыркылеит апрограмма апроект. Анаҩс Аԥсны аполитикатәи асоциал-економикатәи ҭагылазаашьа рзы ажәахә хада ҟаиҵеит Алхас Кәыҵниа. Аԥсны Ахада аполитикатә оппонентцәа рацәажәаразы агәҭахра аиԥшуам ҳәа азгәеиҭеит. Уважаемые участники съезда, как вы думаете, можно построить конструктивный диалог с теми, кто игнорирует тебя, не считается с твоим мнением, обвиняет в общении с представителями российской власти, не способен реализовать данные обществу обещания, кто публично объявляет тебя угрозой безопасности для народа и государства, грозит расправой? Я считаю, что это невозможно. Власть окончательно определилась. Это мы все увидели в последние дни. Определились и мы. Поэтому считаем, что в отставку должен уйти человек, который называет себя президентом, и вся его бригада. Аизараҿы иқәгылаз иазгәарҭон Аԥсны иҟоу аполитикатәи асоциал-економикатәи ҭагылазаашьа агәҭынчымра шрызцәырнаго, ашәахтәқәа рышьҭыхра, ауалафахәы амаҷра, аҵарадырра, агәабзиарахьчара, ақыҭанхамҩа уҳәа иааизакны ахырхарҭақәа зегьы арҿиара амҩа иану ҳәа акагьы шыҟам. Аизараҿы иқәгылеит иара убас аоппозициатә блок алахәылацәа Ирина Агрбеи Аслан Бжьаниеи. Аслан Бжьаниа иажәақәа рыла, Аԥсны анапхгара ирылшом атәылаҿы аҭагылазаашьа аиӷьтәра. Иахьа амчра змоу акоманда иамам арҿиара хықәкылатәи апрограмма, аҳәынҭқарра зҭагылоу акризис алгаразы. Иахьа Аԥсны ҳнақалақь зықьҩыла шәеизеит, избанзар шәгәы арҭынчуам, шәақәшаҳаҭым аҳәынҭқарраҿы иҟоу аҭагылазаашьа. Ҩашьарак акәымкәан еилаҳкааит, шықәсык аԥхьа Аконституциеи азакәанқәеи еилаганы аиҳабырахь инеиз амчқәа ажәлар рымаҵ аура шрылымшаз. Аха апрезидент иҩызцәеи даара рҽазыршәоит амцҳәара, ауаа реилыхра. Идуӡӡан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа ҭагалара ианаамҭоу, шәусқәа нышьҭаҵаны абра шәахьааиз. Во избежание обострения ситуации и выхода из острого политического кризиса считал бы целесообразным и мудрым решение об отставке президента и назначении новых выборов. Аизара аделегатцәа ирыдыркылаз арезолиуциаҿы адҵа ҟарҵоит уажәтәи Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имаҵура анижьразы, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа рахь ааԥхьара, Аԥсны Ахада ҿыц иалхра арыцхә азԥырҵәарц. Зыхьӡ ҳәаз ауаа гәыԥҩык арезолиуциа рыманы Рауль Ҳаџьымба иахь ицеит. Амра Амҷыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амцахара аизара ду анымҩаԥысуаз аамҭазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр аҿаԥхьа иалагеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥиго акурс иадгыло злахәыз амитинг. Уи еиҿнакааит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа еидызкыло ауаажәларратә еиҿкаара «Аруаа». Амитинг рхы аладырхәит хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтәи ауааԥсыра. Амитинг аҿы иқәгылаз ирҳәон ареспубликаҿы иҟоу аҭагылазаашьеи ҳтәыла ԥхьаҟа аҿиареи рзы иҟоу агәаанагарақәа реибаҳәара. агәалаҳәара мҩаԥысуазар шакәу, ҳҳәынҭқарра азакәанқәа инарықәыршәаны. Ирҳәеит Аԥсны аҳәынҭқарраҿы шықәсыкала игәауҭаша аиҭакра шалыршо, аекономикеи акультуреи аҵареи русхк аҟны, иара убас афинанстә дисциплина арыӷәӷәара аҟны. Иара убасгьы иазгәаҭан атәыла анапхгара рхаҭагьы ишырдыруа, ҳреспублика аҿиара иадҳәалоу апроблемақәа шырацәоу, урҭ рыӡбаразы изыхәҭоу ашьаҿақәа шрыдыркыло. Аҳәынҭқарра Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа хәҭакахьала иазгәеиҭеит, ҳтәыла аҿиара ахшыҩзышьҭра зуны уи анапхгараҭара аҿар шадырԥхьало. Ҳажәлар узеиҟәыҭхом, аӡә ҳауп ҳахьыҟазаалакгьы. Иашоуп, еиқәымшәозар ҟалоит ҳгәаанагарақәа, аха ажәлар аӡәыкоуп. Иуадаҩыз аамҭақәа рзыҳәангьы ҳаидгылан, иахьагьы ҳаидымгылар ада ԥсыхәа ҳамам. Аԥсны шықәсыкала зшьапы ку аиҭакрақәа маҷым аекономикаҿы, абанкқәа рсистемаҿы, агәабзиарахьчараҿы, аҵареи аҵарадырреи акультуреи уҳәа рус аҿы. Ирыӷәӷәоуп иахьынӡазалшо афинанстә леишәа, ашәахтәқәеи аҳазеи реидкылара асистема. Амчрахь инагоу аҿар рдырра бзиоуп, русушьа лыҵшәа, ахаҭабзиара уаҩы ибартә иҟоуп. Атәыла амчрақәа рполитика иадгылоу рмитинг аныхдыркәша ашьҭахь, уи иалахәыз рҿынархеит Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа ахыбрахь. Уахь инеит иара убас Амцахара аизара ду аделегатцәа аизараҿы ирыдкылаз арезолиуциа рыманы. Рауль Ҳаџьымбеи урҭи реиԥылара ашьҭахь амитинг иалахәыз рахь инеит Аԥсны Ахадеи аҳәынҭқарра анапхгара аусзуҩцәеи. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба еизаз дырзаԥхьеит Амцахара аизара ду аҿы ирыдыркылаз арезолиуциа. Амитинг иалахәыз арезолиуциаҿы иарбоу апунктқәа дкылашьа змам ракәны ирыԥхьаӡеит. Резолюция шестого внеочередного съезда политической партии Амцахара. Съезд политической партии Амцахара, заслушав выступление председателя партии Квициния, делегатов съезда, а также приглашённых руководителей общественных организаций, входящих в блок оппозиционных сил Абхазии, посвящённый сложившейся социально-экономической и общественно-политической ситуации в стране, учитывая, что требования резолюции предыдущего съезда партии Амцахара и принятых заявлений были проигнорированы руководством республики по всем пунктам, президентом не проявлена реальная готовность к диалогу с оппозиционными силами, съезд Амцахара подтверждает выводы предыдущего съезда и считает, что, первое, признать руководство Республики Абхазия антинародным, неспособным и не желающим достижения национального согласия и полноценного развития абхазского государства. Выразить недоверие Хаджимба как президенту Республики Абхазия и требовать от него немедленной отставки. В случае, если Хаджимба не примет решение о собственной отставке, в ближайшие дни с блоком оппозиционных сил мы объявим о народном сходе. Уи адагьы абра аҳәамҭа ыҟоуп, апарламент ахьгьы аԥхьара ҟарҵоит, нас адепутатцәа иҳадырҵоит, алхрақәа рымш ҿыц иаҳҳәарц, апрезидент иусқәа анышьҭаиҵо ашьҭахь. Нас уи иахьа аизара имҩаԥысыз ирыдыркылаз ауп. Гәыԥк, нас ҳауаажәлар, Аԥсны иқәынхо ауаажәлар ус иазырыԥхьаӡеит. Иахьа абра еилагылоу зегьы ақәгыларақәа ыҟан, шәҳәамҭақәа ыҟан, убри иазкны ҳаргьы арезолиуциа ҳадаҳкылеит. Анаҩс аҳәынҭқарра ахада ихыбра аҿаԥхьа еизаз амитинг иалахәыз ирзаԥхьеит аруаа реизара арезолиуциа. Уи зегьы иқәшаҳаҭны ирыдыркылеит. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥиго акурс адгылара иазкыз ауаажәларратә еизара арезолиуциа. Аизара иалахәыз иазгәарҭеит шықәсык аҩныҵҟала ишалыршо афинанстә, економикатә леишәа ӷәӷәа Аҳәынҭқарра абиуџьет иаланагало ашәахтәқәа акырӡа реизырҳара, абанктә системаҿы аиҭакрақәа. Иаарԥшуп имаҷымкәа аҳәынҭқарратә ашәахтәқәа ацәызҵәахуаз анаплакқәа, аструктурақәа. Аиҳабыра аҩныҵҟатәи алшарақәа рыла ашәара иаҿуп хазы игоу абиуџьеттә усзуҩцәа еизырҳауа руалафахәы. Аҳәынҭқарра ахадара инапхгарала имҩаԥысуеит иааиуа ашықәсазтәи абиуџьет ҩынтә инарзынаԥшуа рыла ашьҭыхра. Нап аркуп такәаамҭа ирымшәоз акредитқәа рырхынҳәра. Иара убас аихьӡарақәа уаҩы ибартә иҟоуп аусӡбарҭақәа рсистемаҿы. Уи иазкны апарламент иаднакылеит 40 закәан иреиҵамкәа. Аус ауеит аконституциатә реформақәа рзы ахеилак. Уи иалоуп еиуеиԥшым аполитикатә мчрақәа рхаҭарнакцәа. Ақәҿиарақәа маҷымкәа иалыршоуп ашәахтә закәанԥҵара рҿыцраҿы, аҭҵаарадырраҿы, агәабзиарахьчараҿы, атуристтә индустриаҿы, акультуратә еимадарақәа рганахьала, ашьаҿа бзиақәа ҟаҵоуп аҿари аспорти русхкаҿы. Аԥсны аҿиара ԥхьаҟатәи астратегиа ашьақәыргыларазын лҵшәа бзиала аус ауеит Аҳәынҭқарра Ахада иҿы иҟоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр. Иӷәӷәахоит Аԥсны аҳәынҭқарреи Урыстәылеи реиҩызаратә еизыҟазаашьақәа. Азҿлымҳара рымоуп аҳәаанырцәтәи ҳадиаспореи Нхыҵ Кавказтәи аизыҟазаашьақәа рпроблемақәа. Ҳауаажәлар иқәдыргыло азҵаарақәа ҳасаб рзуны, аизара ду иақәнаҵоит актәи апартиақәеи аиҿкаарақәеи Аҟәа имҩаԥысыз реизара адгылоит Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба имҩаԥиго аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аполитика, Аԥсны раԥхьатәи Ахада Владислав Арӡынба зуасхыр шьҭеиҵаз, ихьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқарра аргылара ашҟа акурс. Аҩбатәи. Иҵегь ирыӷәӷәахароуп ацәгьоурақәа ирҿагыланы аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа ақәԥара, иаарԥшхароуп ауаажәларратә резонанс ӷәӷәа змоу ауаҩшьрақәа, егьырҭ ацәгьарақәа, акоррупциатә усқәа. Иалыршахароуп рнапы иану аус аҿы иахәҭоу аҭакԥхықәра ззаамырԥшыз азинхьчаратә усбарҭақәа ркадртә еилазаара рҿыцра. Ажәлар лабҿаба ирбартә ицәыргахароуп апаспортизациа аганахьала азакәан ахархәашьа шымҩаԥысуа. Адгылара аҭатәуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба инапхгарала акоррупциа иаҿагыланы имҩаԥысуа аусура. Аԥсны инхо ажәлар ракзаара арыӷәӷәаразын иԥшаахароуп еиуеиԥшым амҩақәа, аформақәа, иааиԥмырҟьаӡакәа хра злоу адиалог амҩаԥгаларазы ихадароу аполитикатә мчрақәа зегьы рыбжьара. Шьаҭанкыла ирыӷәӷәахароуп аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аинформациатә политика. Иалыршахароуп аусмҩаԥгатәқәа ркомплекс аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан инақәыршәаны, уи ԥхьаҟа арҿиаразын, амҽхак арҭбааразын. Аԥсны аиҳабыра ирылшо зегь ҟарҵароуп ақыҭақәа рсоциалтә-економикатә инфраструктура аиҭашьақәыргыларазын. Иҵегь адгылара иуроуп Аԥсны атәылахьчаратә мчхара арыӷәӷәаразын имҩаԥысуа аусура. Аҳәынҭқарра априоритетқәа рҿы аҭыԥ хада шамац иамазароуп аҳәаанырцәтәи ҳадиаспореи Нхыҵ Кавкази ҳареи ҳаимадара аперспектива, Аԥсны Жәлар Реизара апарламенти аминистрцәа реилазаареи ахылаԥшра ҷыда арҭароуп аҳәынҭқарратә демографиатә программа ҷыда аус адулара. Иҵегь амҽхак ҭбаахароуп Аԥсни Урыстәылатәи Афедерациеи реизыҟазаашьақәа рырҿиараҿы адипломатиатә, арратә политикатә, асоциалтә-економикатә, аҭҵаарадырратә, атехникатә, акультуратә ҵаратә хырхарҭақәа рыла. Ақалақь Аҟәа, 2015 шықәса, жьҭаара 21. Атәыла ахада иусбарҭа ахыбра акәша-мыкәша еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Рауль Ҳаџьымба. Иҭабуп идуӡӡан. Иахьа еиҭах зныкымкәан, ҩынтәымкәан абарҭ ҳаамҭақәа ианыцәгьоу, ианымариам шәыргәаҟра, акырӡа ҳажәлар ирныԥшуеит, аха даҽакалагьы знеишьа ҳамаӡам азин. Иашоуп, шықәсык аҩныҵҟала аҳәынҭқарра аргылара зегь рыла иҳагыз, иҳабзаз акыр шықәса аамҭа кьаҿк ала зегьы ырманшәаланы иҟаҳҵоит ҳәа аншәаҳҳәазҭгьы, уи мцхон. Аха акызаҵәык агәра шәсыргоит. Шықәсык аҩныҵҟа знык иадамзаргьы, знык акәзаргьы шәсымжьеит. Усура ҳазҿу иашарыла ҳазнеиуеит. Иаҳҭахуп ҳҳәынҭқарра шьақәгыларц, иаҳҭахуп ҳҳәынҭқарра ахаҿԥшра амазарц, иаҳҭахуп ҳҳәынҭқарра даҽакала иазныҟәо иҟалартә еиԥш иҳацәажәогьы. Иаҳҭахуп ҳаԥсуара мыӡырц. Абриаҟара зегьы џьабаа баны, абриаҟара зегьы шьаарҵәыра ҳагәылсны, аҭоурых зегьы акыр шықәса, зқьышықәсала ҳагәылсны иахьанӡа ҳанааих, иалҳмыршароуп ҳҳәынҭқарра ацәыӡра. Иахьа, аиаша азыҳәан, изгәаԥхо ыҟоуп, изгәамԥхо ыҟоуп ҳазҿу аусқәа. Аха уи иаанагаӡом ҳусқәа иахьа ҳажәлар ирыхәо ҳәа ҳазҿу, шәарҭ ишәыԥхьаӡо ҳажәлар иахәҭоуп ҳәа ҳазҿу, нкажьны, еиҭах даҽа џьоукы, акыр шықәса дара рхатәы интересқәа изышьҭази, уаҵәгьы еиҭах убри амҩа иқәланы ус ахымҩаԥгара ҳҳәынҭқарра азыҳәан илҵшәадахоит. Аиаша азыҳәан, еиҭах исҳәоит, ҳазхьымӡаз даараӡа ирацәоуп. Иԥсыҽуп макьана ҳкадртә политика, иԥсыҽуп макьана ҳарҭ ҳҭагылазаашьа аекономика аганахьала. Аха сынтәа зегь раԥхьаӡа ҳажәлар еилыркаартә еиԥш иҟаҳҵеит. Ҳара ишҳамоу ҳхатәы ресурсқәа, ҳара ишҳамоу иахьа аҭагылазаашьа ҳҳәынҭқарра ҳаргылартә еиԥш, ишҳамоу амал, уаҩҵас ҳара аҳәынҭқаррахь, абиуџьет ахь иҭагало ҳҿынаҳхар, ҳҳәынҭқарра алҵшәа уаҵәы даҽакала ишыҟало агәра жәгартә еиԥш иахьа иҟоуп аҭагылазаашьа. Иашоуп, иахьа ԥыҭҩык иқәгылан ирҳәо, Урыстәыла ҳара иҳаизыҟазаашьа иахцәажәоит. Аха ианахцәажәо, ус рҳәоит, ицәгьахеит ҳҭагылазаашьа ҳәан, иахьатәи аиҳабыра иҟоу рыла ҳәан. Мап, агәра шәсыргоит, акымзаракы ицәгьахаз ҳәа акы ыҟаӡам. Аха ҳара иаҳҭаху, ҳааҟәымҵӡакәан ҳазҿу аҳәара, ҳажәларгьы, ҳҳәынҭқаррагьы, ишҳәынҭқарроугьы рдыруазароуп иҳацәажәо дызусҭазаалакгьы. Иахьа ҳарҭ ианакәызаалакгьы ҳаиԥыларақәа рҿы џьарамзар џьара иҳамҳәац, Урыстәыла ҳҭахым, Урыстәыла даҽакала ҳазныҟәоит ҳәан, Урыстәыла ҳацхраауеит, иҟарҵаз маҷӡам, ибзиаӡаны ижәдыруеит, акыр шықәса ирҳауаз аԥара, ҳҳәынҭқарра ахаҿԥшра даҽакала иҟарҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟан. Уи ануҳәалак, изгәамԥхо ыҟоуп. Инеиҿаурԥшуа ашықәс сынтәатәи, 13-тәи ашықәси. 13-тәи ашықәс аан Аԥсны абарҭ аҵыхәтәантәи ашықәсқәа зегь раҵкьыс Урыстәылантәи аԥара иаҳа иаланагалеит. Нас иара ҳара ҳхатәы биуџьет убысҟантәи аамҭа азыҳәан аԥара иаланагалоз, ауалшәахтәқәа рахь уаҩҵас инеиртә еиԥш иззыҟамлеи? 75% хәыҷык нацны ауп абиуџьет аан иаланагалаз аԥара. Иарбаз антәи? Нас иахьа капеик аԥара ҳмоуӡакәан, исӡаӡом. Капеик аԥара ҳмоуӡакәан абри аекономика иазкыз, избан акәзар, иҟоуп аиԥҟьарақәа. Уи ҳа ҳхала мацара иаҳхымҟьаӡеит. Ҳара иашара рыла иқәҳаргылеит абарҭ аусқәа мҩаԥгазарц, ҳажәлар рҟынӡа инаӡартә еиԥш иааиуа аԥарақәа. Аха аурыс ҳәынҭқарра иахьа уажәраанӡагьы ауалафахәқәа иҳарҭо, иҳарҭартә еиԥш иахьа аҭагылазаашьа ҟазҵеи? Макьана урҭ аԥарақәа рыла макьана ҳхы ҳбартә еиԥш ҳааиуеит. Аха ҳара аҳәынҭқарра иҳаргыло, иара аурыс аҳәынҭқаррагьы ирбартә еиԥш иҟаҳҵароуп. Есымша ҳнапы нарымҵакуа, ари ашәԥарақәа рыла ҳхы ныҟәаҳгоит ҳәа нараҳәо, акыраамҭа аус даргьы ируӡом. Ирҭахуп иҳарҭо аԥарақәа лҵшәаны ҳа ҳзыҳәан иҟаларц. Ишыҟало агәра шәсыргоит. Изҭахым иахьа иацтәи аихшарақәа иҟаз аԥарақәа уахь еиҭах рыҽрыладырхәырц ргәы иҭоуп. Иалҵӡом. Агәра шәсыргоит. Сыԥсгьы, схәыцрақәа зегь зызлоу абри аҳәынҭқарра исылшонаҵы, Аконституциа излаҳәо ала, 19-тәи ашықәсынӡа аӡәгьы игәы иаанамгар, џьара схьаҵны сцоит. Схы сырхәоит шәҿаԥхьа, избан акәзар, сыгәра ганы иахьа еиҳау аус ыҟаӡам, дызусҭазаалакгьы ижәлар аницныҟәо. Саргьы исҭаху акоуп, абри шәгәрагара иԥхасҭамхарц. Дорогие мои друзья, дорогие мои граждане Абхазии, я ещё раз вам благодарен за то стояние, которое вы сегодня здесь организовали, и говорите о тех проблемах, которые стоят перед нашим народом. Да, действительно, есть определённые мысли у некоторой части нашего общества. Они не приемлют то, что происходит в нашей стране. Но это не говорит о том, что им запрещено думать. Мы сегодня впервые говорим о том, что есть возможность у людей говорить. И пусть говорят во всеуслышание. Народ сам разберётся, кто прав, а кто нет. Телевидение наше должно, и мы с первого дня об этом говорим, показывать разность мнений. И оно будет это делать и впредь. Но люди должны знать, что просто так мне захотелось, или кому-то захотелось, или группе людей захотелось менять ситуацию так, как им считается возможным, не будет. Я хочу, чтобы вы знали, долгие годы после нашего признания, а это тоже не маленький срок, за это время произошло очень многое в маленькой нашей стране, но мы получили существенную российскую финансовую помощь. И эта помощь многое что изменила в облике нашего государства. Но хотелось бы, чтобы дальше мы могли бы тоже влиять на эти процессы. Мы должны создавать условия для того, чтобы государство имело бы свои средства, свои производства, и чтобы мы могли содержать те детские сады, школы, которые построены на российские деньги. Мы должны это создавать. Мы должны обеспечивать нашу будущую жизнь. А получается, что мы хотим всё время получать финансовую помощь из России, но при этом здесь ничего особого не делать. Не получится это у нас. Мы должны понимать, что у государства, такого как мы, должен быть большой стратегический партнёр. И этим партнёром является Россия. Никто не говорит, как это сегодня озвучивалось, до этого говорилось о том, что мы чуть ли не создали ситуацию, когда Россия не понимает, что делается в Абхазии. Всё прекрасно все понимают. Мы хотим сохранить своё лицо. Мы хотим создать условия для того, чтобы работали все институты, тем более в той сложной ситуации, в которой находится мир, не только сама Абхазия. Вокруг, посмотрите, что творится. Сможем ли мы выдержать весь этот напор? Конечно, мы одни этого не выдержим. У нас, ещё раз хочу заметить, есть друг, есть страна, которая была с нами даже в самые трудные времена. Русский народ. Несмотря что политическая ситуация той России была совершенно другой. И ещё раз обращаюсь к вам и хочу, чтобы вы знали. Я верен той клятве, которую я дал во время инаугурации. Я не могу обмануть свой народ. И я буду делать всё для того, чтобы наша жизнь с вами улучшилась бы хоть на чуточку. А мы это сможем сделать, когда мы все вместе будем, как один кулак. И не сомневаюсь, это хотят все наши люди. И мы это сделаем. И у меня есть тот конституционный срок до 19-го года. Я его выдержу вместе с вами. А там жизнь покажет. Спасибо вам. Иҭабуп идуӡӡан зегьы, иабаҟоу имҵарбаз? Аԥсны атәылахьчара министр уаанӡатәи ихаҭыԥуаҩ, Жәлар Реизара ахәбатәи ааԥхьара адепутат Заур Николаи-иԥа Аҩӡба иԥсҭазаара дахьалҵыз аҟнытә, ареспублика аԥыза-министр идҵала иаԥҵоуп уи иԥсыжразы аҳәынҭқарратә комиссиа. Акомиссиа анапхгара аиҭоит Аԥсны атәылахьчара министр ихаҭыԥуаҩ Аслан Анқәаб. Ростов ааигәа имҩаԥысит Урыстәыла ахирургцәа 12-тәи реизара ду. Уи иалахәын гәыԥҩык Аԥснытәи аҳақьымцәа. Аизара ду аҟны ирыдыркылеит ахирургиатә чымазарақәа рхырхарҭа хадақәа рзы амилаҭтә клиникатә бжьгарақәа. Урҭ ҳара ҳусураҿгьы аҵак ду рымоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Апресс аинтервиу азҭаз Аҟәатәи ақалақьтә хәышәтәырҭа аиҳабы Виачеслав Абыхәба. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлардыруеит Афина Ажьиԥҳа. Хәлабзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аладантәи иаауа аҳауаԥха. Уи иахҟьаны аҳауа ԥхарра ҳаракхоит ҽынла 27 градус рҟынӡа. Маҷк амш шәшьуеит, аха ақәа леиӡом. Аҳаирқәыӷәӷәара лаҟәуп, аԥшаласра маншәалоуп, 3-8 метр рҟынӡа инаӡоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 11, ҽынла 17 градус рҟынӡа, Ԥсҳәы уахынла 9 градуск, ҽынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит, аҳауатә лашәшәақәа рыда. Лаҭа уахынла 10 градуск, ҽынла 18 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 24 градус рҟынӡа, Тҟәарчал уахынла 11, ҽынла 21 градус рҟынӡа, Очамчыра иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиӡом, Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхаррахоит аҳауатә лашәшәақәа рыда. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 15, ҽынла 25 градус, Пицунда уахынла 14, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит, Гәдоуҭа уахынла 15, ҽынла 25 градус рҟынӡа аҳауатә лашәшәақәа рыда. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 16, ҽынла 26 градус ыҟоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхарра уахынла 15, ҽынла 26 градус рҟынӡа. Амшынӡы аҟәандара акәзар, 23 градус рҟынӡа. Ацәқәырԥара мчыдоуп. Иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ишәзеиӷьасшьоит аманшәалареи агәалаҟазаара бзиеи. Ҳаибабоит уаҵәы! Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.